Азия оҕолор ахсыс норуоттар иккардыларынааҕы оонньуулар уотун Таатта улууһугар көрүстүлэр. Киман бастакыннан факелы күөрэччи көтөҕөн эстафетаны саҕалаата. Бу туһунан кэлэр материалга көрүн. Кулун тутар 19 күнүгэр Өлүөнэ очуостарыгар күөдьүйбүт оонньуулар уотун Таатталар Томпо, Таатта быысаһытыгар сүрбэ сэттис улууһунан долгуйа туттубут. Уот өрүкүппүт өрө көтөҕүллүүтэ, сөргүппүт долгуйуута үөскэппит күө-дьаа үөрүүтэ-көтүүтэ хас биирдии киһиэхэ бэриллэн устуоруйа биир чаҕылхай күнэ түстэннэ. Дьокуускай куоракка Азия оҕолорун аһыллыытын күнүгэр бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр түмүктүүр эстафета буолаҕа уонна стадиоҥҥа уоппут уматыллыаҕа. Оонньуулары саҕар чаҕыл уоту Азия оҕолоругар волейболга Саха сирин аатын көмүскүөхтээх хамаанда оонньооччута, үгүс түһүлгэ чемпиона, призера Егор Окоемов аан бастакынан күөрэччи көтөхтө. Үчүгэй буллайык. Конечно, история хаалан хаалар. Аайах ылынан наһаа да аҕыйах буолбатар. Оҕолорбор иҥэсиэн международный күрэхтэһиигэ кыттыбытым. Онтон онтон сиэннэрбэр кэпсиэм. Онно киэн тутта сылдьахтара да буоллаайы эһээлэринэн аҕаларынан. Ахсыс оонньууларга греко-римскэй тустууга аан дойду ааттаахтарын кытта киирсиэхтээх Дьулус Хатылаев, ону кытта Тааттабытыгар быйыл спорт араас көрүҥэр үрдүк ситиһиилэри аҕалбыт оҕолорбут сүүрдүлэр. Итини тэҥэ көбүөр уйаҥын-хатаҥын ааһан сүүмэрдэнэн 2004 сылга көҥүл тустууга кыттыбыт Егор Наиноков бу кэккэни хаҥатта. Онтон элбэх перекидканы, элбэх сүүмэрдээһини сбора аһаммын иккис нүөмэринэн киирбитим. Онтон Хаха иһэригэр 5 киилэҕэ иккис нүөмэринэн киирэммин үһүс миэстэни аҕалбытым. Онтон бастакы нүөмэринэн киирбит уолбун үһүс миэстэтин кыайбытым. Онтон оннук эмиэ буолар. Онтон үөрүүбүт өстө үрдүк этэ. Эстафетаны спорт кэмитиэтин салайааччыта 2008 сыллааҕы оонньууларга теннискэ кыттар чиэһи сүкпүт Ньургун Сабарайкин салҕаан оонньуу уотун улуус баһылыга Айаал Бурцевка туттарда. Ньургун Михайлович 16 сыллааҕыта оҕо киһини бүүс-бүтүннүү толорбут оонньуу долгуйуутун күн бэҕэһээ курдук өйдүүр. Икки ылыва киссэн-киссэн дьэ хаха инчэһэ киирбиппит сборнайыгар. Уонна хааматтым бу билиҥҥээҥи өйдүү кэмим Индия уолун кытта киспиппин өйдүүбүн. Икки үс икки үс иккигэ хотторбутум. Тоҕо хаамы көрбүтүм, болельщиктартан наһаа үөрбүтүм. Бэйэм дойдулаахтарым кэлэннэр болейдыыллартан икки тыһыынча аҕыс сыллаахха итинник тиэскэ хуо тиксибэтэҕим. Оҕо оҕо мечтам туолла диэхпин этиэхпин баҕарабын. Дьону үөрдэ күлүм аллата Азия оҕолорун уота салгыы ыаллыы сытар Чурапчы улууһугар айаннаата. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.